Nos a bin hunto awe pa un momento hopi importante y un momento hopi especial pa inaugura e proyecto aki cu ta hopi importante pa Cuerpo Policial pero tambe pa henter Aruba na realidad. Un Operation Command Center cu lo bay facilita e trabou di Cuerpo Policial. Ora cu bo mira e integridad di e functionalidadnan pero tambe e tecnologia avansa cu nos ta adkiri cu e centro aki, e ta splica su mes. Consecuentemente esaki lo unifica mas e siguridad, e lo sigura mas e siguridad di nos cada un. Nos pais a pasa den temponan hopi dificil cu e pandemia di Covid diesnuebe. E tempo ei nos a uni den e determinacion pa nos hiba nos pais padilanti. Awe nos por mira bek cu e esfuerso cu nos a duna, cu a duna su fruto. Aruba su economia ta solido un biaha mas danki na e crecemento di nos turismo. Gran mayoria di esnan cu no tabata tin trabou, tin trabou atrobe. Nos finanzas publico ta na orden atrobe, algo cu no ta nos so ta bisa, pero institutonan mane CAFT y IMF tambe ta bisa esaki. Y recientemente un investigacion den The Telegraph di Inglatera a indica cu Aruba ta e pais mas safe den nos region. Y esey ta algo cu nos a logra hunto. Setar pa algun aña caba ta trahando conhuntamente cu e Ministerio di Husticia pa asina expande loke ta e servicio di camara y tambe e visibilidad rond di nos isla. Esaki en particularmente na e areanan turistico y algun areanan strategico. Como nos compania nacional di telecomunicacion, nos ta sumamente orguyoso di por a implementa e proyecto aki y tambe siguramente di tur nos coleganan cu a ta ta envolvi den e proyecto aki pa asina nos por a logra esaki hunto cu nos partnernan. Un proyecto asina importante pa Cuerpo Policial, pero tambe pa e comunidad di Aruba pa por brinda seguridad. Modernisacion, innovacion y profesionalidad. Esaki ta Aruba. Esaki ta di nos. Den e Operationeel Command Center nos tin diferente proceso cu ta bin hunto, manera radar y e meldkamer y camera toezicht cu artificial intelligence. Pero tambe tin cooperacion cu diferente partnernan. Y esaki ta pas volledig den nos vision pa nos cuerpo policial. Cooperacion traha cu hunto cu diferente partnernan den e veiligheidsketen, pero tambe via publiek-private samenwerking. E goal ta pa forma veiligheidskoalities cu ta opera y traha hunto. Y tambe esaki ta necesario pasobra pa garantisa e siguridad nos mester traha hunto. Y esey no y esey lo haci den e bunita Operationeel Command Center aki. Seguridad no ta algo cu ta bin di su mes y como pais bo mester inverti den tur bo departamentonan hudicial pa bo por garantisa seguridad. Y e no ta solamente inverti den material y infrastructura, pero mas importante ainda mi ta haya cu bo mester inverti den tecnologia y bo recursonan humano, e e hende cu ta haci e trabou. E vision pa garantisa seguridad ta basa riba inversionnan netamente den e cuater pilarnan aki. E ta un vision integral cu input di full e veld hudicial y alabes den su ehecucion e ta conta tambe cu participacion di e stakeholdersnan hudicial. Manera mi a menciona, e prome dos pilarnan, cual ta material y infrastructura, ta importante pa crea e condicionnan adecua pa e polisnan por haci nan trabou. Y esaki obviamente ta afecta nan positivamente e motivacion cu nan tin. Y e ultimo encuesta cu a wordo haci door di alto mando di Cuerpo Policial bou di personal di Cuerpo Policial ta indica tambe cu nan ta mas motiva cu prome. Pero den mi konsepto ta e último dos pilarnan ta hasi e diferensia pa komo organisashon, komo kuerpo polisial, bo por sigui desaroyá i atendé ku e demanda ku ta bini riba bo. Riba nivel lokal, pero tambe riba nivel internashonal. I akinan mi ta referí na invershonnan den e pilar di teknologia i invershonnan den e desaroyo di e polisnan mes. I ku hopi orguyo mi por bisa awe ku Aruba tin e sentro di mas moderno den full nos region i esaki no solamente dor di invershonnan den material i infrastruktura, pero tambe dor di integralidat di Operation Command Center. Den e edifisio aki lo wòrdu ubiká e sentral di polis, e radarkamer i tambe tur e operadornan pa loke ta trata e proyekto di kamera. Relevansia di e inovashon aki ta ku e trabou di polis lo ser efektuá mas efisiente i mas efikas, por garantisá órden públiko muchu mas mihó i tambe perkurá pa mas kaso wòrdu resolvé i muchu mas lihé tambe. I sin lubidá ku atraves di e proyekto aki por garantisá e propio seguridat tambe di e agentenan polisial mas mihó, dor ku sentral di polis por proveé nan ku informashon aktual, e asina yamá real-time intelligence.